Ei, dóro. Ei, dóro. Ei, tiya. Ei, dóro, kol. Deikkó né, duñradde, duñri dádde. Koksbazar, endilla hóraf boarding ókkol asé de hínor mazé maiyafuaindóre keéngorí félaiye. Alhamdulillah, beri norom. Kiliyar norom gorí félaiye. Hoór zoódde tui dáiyoré. Dóri félaiye fúañr fúañre. Endilla honókkiya uggúa endilla goloti gorí faredde endilla nái. Ruáingga hoó, Bangladecítta buli hoó. Bái, endi bicí meénnot goríre itaráre iín de asé bondó gorra bái, de buijjó niya. E duranó duradde hodar hosóm iín ítara. Ei, sudanir bái, kol, kol. Andár duradde hoiddé. Dái. Dái ere rastat faira bar hoiddé, dura duradde. Hadi, Odil konuş. Clemente Paspresa. Bro, ibá keén goijjé de ekká hoó sai. Bro, aññí sele noboto, ibáye iín ki hoódde añáráre ekká hoó na. Onikké no buzó bóle, noiya dil, noiya eggúa language banai félaiye de. Ani ki bro? Ibá hoódde onikké no buzó, añára noiya eggúa language óiye de. Ani ki? Ei, dóro. Ei, dóro. 1 gonta tákle kotó? Óna bái, ain ki duñra duñrar. Balur sore sore. Ó Allah. Hédin eggúa deikkí de. E mara no marar din hodar hosóm direct. Dóri. Ó Allah. কত দিবেন বলেন? আপনি বলেন। 1 ঘন্টা 5000 টাকা দিন। 1 gonta lá 5000 tiañ hábalar fodde buijjó niya. Iín éçe bútore añárar gin irúa, añárar gin hoilé to onorá buzó ya. Iíno bicí asé. Mazé mazé lot fa za bidiyór mazé. Hoóñtta anir, eén hoóire no ani dúa. Buijjó niya? Keéngorí dóitto giyé deikkó né, thiañ dile. Buijjó né? Maáin no goríba abar. তিনজন কত নিবেন? কত দিবেন? Tóile onoráre aññí mor góthona hoói. Éçe Koksbazar ziyán hoó Bangladecór mazé, yián óilde ekkán tourist place toó, manúic bekkún tourist za, beraibálla za, bibínno dóronor manúic za, éçe añárár manúic ó zada asé. Te añárár báiyaindóre aññí yián hoiyúm, éçe hodún hízara sáñziyóre, ítara asóle hízara noó, ítara óilde morotfuain, buijjó né? Toi edún lagibóu, eén lagibóu, éilla hoói, maiyafuain taiyafuain dibou buli hoói, tóile ek kinare loi zai, éskai bekkín mari di. Buzí faijjó né? Tóile onorá beraitó giyó, maiyafuain taiyafuain loiyóre sodobodó nogorí, essá dóro tourist giyar mazé, soror mazé zaiyóre boóila siçit tiçot gúri gari sóbi tobi mari agilla goi. Toi ham céc. Taré endilla foñtó gaçe maiyafuain taiyafuain loiyóre endú kemfottú zadiya, boóut zonoré dóriyóre foñtóttu beijjoti teijjoti yó gorér, thiañ foicá hári loi félai de asé. Toó onorá zudi fisóttu zudi honóggua zudi mane ki uggúa boro manúic no táke, gura gara fuasá táile onorár beijjoti nogoríbou, hámaka goríbou. Toó aññí onoráre yián hoiyúm, acá gorír íkka zaite bicí úñciyar, kiyá zaga yián dóilde thukai zaga toó. Endilla maiyafuain dibou buli hoiyóre dháke mane oinno mikká loi zai, baganot uikká uikká loi zaiyóre, noóile endilla mari féla, noóile mobáil tobáil thiañ foicá bekkún hári mari loi, toi eri di féla. Thukai eriya baiththá hotár mazé óilde. Acá gorír onorá buzí faijjó, e ziníccán zudi follow goillé onoráttu boóut kessú hásil óibo. Buijjó niya? Assalamu alaikum rahmatulláhi wa barakatuhu.